dari BPJS pada tahun 2008 banyak timbul keluhan, terutama diabetes. Dan saya tidak suka minum obat. Akhirnya saya minum detox dan mes. Gula darah saya kembali normal. Dan ukuran tikar pinggang saya turun 10 cm. Kemudian saya lanjut dengan detox darah pakai Newman. Saya terasa badan saya sehat dan rasanya saya awet muda lebih 10 tahun. Terima kasih detox, terima kasih Newman, terima kasih mes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sarwani, tinggal saya di Yogyakarta. Umur saya 65 tahun, saya pensiunan PNS lama di kantor gubernur. Nah, saya beberapa hari yang lalu dikenalkan produk yang namanya Detox ya dari IMES. Saya jam 5 sore ini sama Dr. Win suruh minum. Nah, jam 11 malam saya ke belakang. Jam 9 pagi saya belakang lagi. Jam 9 pagi itu yang ketiga itu kelar tidak banyak tapi kerak warna hitam yang kesoklat-soklatan. Nah, habis itu saya merasa bahwa saya itu sejak dulu masalah pencernaan tidak beres sejak kecil. Saya di BAB biasanya tidak setiap hari ke belakang, tapi alhamdulillah setelah saya mengonsumsi ya detox ames ini, saya setiap hari sekarang bisa ke belakang dan lega karena keluarnya banyak dan bau luar biasa. Saya merasa efeknya juga luar biasa. Saya dulu ngantukan, sekarang tidak. Kalau saya itu biasanya nyopir itu sering ngantuk, alhamdulillah sekarang tidak. Saya kalau sholat, duduk, dingin, sekarang alhamdulillah saya tidak. Jadi ini banyak sekali ini manfaatnya. Nah, saya merasa sekarang itu saya lebih fit. Bangun tidur semua bangun. Ya, ini yang jadi luar biasa. Apalagi setelah saya pakai yang Newman ini, ya, ini detox darah. Jadi merasa darah ini jadi lancar semua. Nah, saya sering nafas itu merasa terganggu, sekarang tidak. Jadi kalau saya jalan-jalan ini rasanya enak sekali di badan, tidak gampang capek dan sebagainya. Ya, saya terima kasih sekali dengan mes bahwa ini sangat membantu pada kehidupan manusia. Semoga yang mengonsumsi ini dikasih umur panjang, sehat, banyak rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.